Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante ranforsi mezir kont COVID-19 kot Lopital Sesel, la ki 13 ka pozitiv i raporte lo ward zonm ek dofe de zour pase, parmi i kat travayer lasante e nef pasyan. Lotorite Zone Endistriyel i ramas 12.6 milyon roupi depi Zanvye ziska le 13 Out 2021. Sa i plis ki reveni ki ti ramase pour lannen 2020 ki ti 11.2 milyon. Minis responsab pour Lanplwa i termin en seri vizit lo 11 laferm kot in konpran pli byen konstrent sekter lagrikiltir. Ozordi in vizit Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir. Chairman Lasosyasyon Loto Lwe in rankontre Prezidan State House pour diskit zot bann konsern. Lodyans SBC pou byento ganny bann progranm ki'n fer Lenn e pli bon prodiksyon lokal, la ki SBC i siny en lagreman avek stasyon televizyon Lenn, Prasar Bharati India. Prezidan Ramkalawan in adres 41yenm some bann sef deta e gouvernman SADC e demann zot pour ini zot zefor pour lit kont bann defi ki zot pe fer fas avek. Nou pas aprezan lo bann detay. Minister Lasante in raporte ki en group dimoun in teste pozitiv pour viris COVID-19 kot Lopital Sesel. Sa minister pe fer lanket pour konnen ki mannyer sa in arive. Antretan, i pe enpoz bann mezir pli sever pour kapab kontenir sa sitiasyon. Dan sa 13 dimoun ki'n atrap viris COVID-19 dan Lopital Sesel, i kat travayer lasante e nef pasyan ki ti'n ganny admet lo ward bann msye, medical ek dofe. Minister Lasante i dir ki sa bann ka an kestyon in ganny detekte boner e bann dimoun ki'n ganny teste pozitiv pe ganny tou swen e latansyon neseser. Parmi sa 13 dimoun ki'n teste pozitiv pour viris COVID-19 dan Lopital Sesel, senk i lo dofe ward. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar, i annan en pasyan ki pe ganny izole dan en lasanm, enn in retourn dan lakour e leres in ganny anvoye dan bann lezot fasilite izolasyon. Sa sitiasyon in konmanse de zour pase e depi sa, Lazans Swen Lasante pe ogmant restriksyon pour bann viziter e kontinyen enplimant bann protokol lasante piblik kot Lopital Sesel. Dokter Kenneth Henriette i dir ki tou travayer lasante pou ganny teste omwen en fwa par mwan konman enn bann mezir pour anpes sa viris propaze laba. Wi, akoz la nou fer teste tou pasyan ek staff. Pour le moman, nou pe konmanse e nou kontinyen sirtou teste staff akoz i en mannyer protez sa bann pasyan e lezot staff ki pe travay ek zot. So ki nou fer, nou pran en progranm teste ki regilye, ki nou kapab teste staff regilyerman e gete si napa transmisyon dan lopital. Esey minimiz sa risk parey nou dir. Akoz, konman nou detekte, si sa dimoun i asentomatik, nou pran li, nou contain sa maladi, parey nou dir. Nou anvoy li dan izolasyon, oke? E nou pran bann mezir, public health measures pour netway landrwa, etsetera. Me la nou bezwen konsantre for lo la e minimiz sa kantite dimoun, trafik dimoun lo ward. I dir ki menm si i annan bann mezir pour kontrol propagasyon COVID-19 dan bann sant lasante ensi ki lopital, i ankor annan diferan fason ki an deor kontrol Minister Lasante par ki COVID i antre dan lopital. Risk ki la, nou sey contain sa risk, nou fer, sey minimiz li pli ba posib. Nou pa kapab fer 100%. Piblik i bezwen fer son bout li osi. Menm si mon annan SOP la lopital li, i responsabilite a dimoun ki vin vizite pour dir, eski mwan, mon safe mwan, ler mon deor, mon pa pe al marsaye, mon pa kapab ganny sa viris, akoz i annan dimoun la ki annan viris, i annan dimoun ki nou bezwen anmase. Dokter Henriette in osi dir ki annan plizyer fakter ki pe kontribye anver sa sitiasyon. I dir ki PCR test e lezot prekosyon dan regilasyon lasante piblik pa ase pour protez pasyan ek bann travayer, e i demann tou dimoun pour pran zot responsabilite pour anpese ki sa viris i kontinyen propaze. Lakantite ka lanmor avek viris COVID-19 in ariv 101, sa dapre dernyen statistik sorti kot Minister Lasante. Lakantite ka aktiv aktyelman i 484, 475 ka i lo Mahé, set i lo Praslin e de i lo La Digue. Ziska prezan, 18 600 dimoun in rekipere. E antretan, lakantite nouvo ka ki pe raporte i kontinyen diminyen gradyelman, menm sa, transmisyon lo nivo kominote i ankor reste pli o ki ti ete avan ki bann ka ti konmans ogmante en sel kou. E an se moman, i annan selman 20 dimoun ki admit kot bann fasilite tretman. Lotorite zone endistriyel i dir ki reveni ki'n ranmase depi konmansman lannen ziska le 13 Out i plis ki pour lannen antye 2020. Se Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Minis Devika Vidot, ki'n fer sa deklarasyon dan konferans lapres kot in osi eksplik moratwar ki'n tire lo later zone endistriyel. Sa i swivan laprouvasyon Konsey Minis le 4 Novanm lannen pase pour met en moratwar lo later endistriyel ki tonm anba sa lotorite. Minis Vidot in osi eksplik nouvo polisi ki lotorite zone endistriyel pou enplimante konsernan later lo bann zone endistriyel. Bann nouvo polisi i konm swivan. Pour nou evite ki bann menm dimoun i kontinyen benefisye avek later endistriyel, selman en dimoun ki napa en later endistriyel ki pou kapab benefisye avek en nouvo alokasyon later. Fodre note ki nou osi pou konsilte avek bann lezot departman dan gouvernman pour fer sir ki sa dimoun pa'n osi benefisye avek later lagrikiltir ou lapes kot i pe deza fer serten aktivite endistriyel lo sa later. Dezyenm, alokasyon later pou ganny fer an liny avek sekter priyorite e demann biznes ki'n ganny anrezistre avek minister. Ansanm avek bann aktivite kot demann i vreman o, bann aktivite tel ki processing, value addition, promouvwar prodiksyon lokal, an dot mo, e bann servis ki akonpanny zot pou ganny priyoritize. An vi sa gran dekalaz ant nonm dimoun ki lo lalis demann e later ki nou aktyelman annan, nou bezwen rod en fason pli zis e ekitab pour fer alokasyon later, e sa nou'n swazir pour fer par prosedir tender. Tender pou ganny fer avek sa bann dimoun ki zot non i aparet lo lalis demann dapre land use pour sa bann later. Pour evite ki bann tel sitiasyon kot i pa kler lo ki baz later in ganny distribye, e anpese pour bann pratik kot zis en miray ouswa en baraz i ganny mete lo later sa propriyete, me napa en sou lentansyon pour devlop li plis, en sistenm pwen in ganny etabli ki pou analiz merit en laplikasyon, e sa pou ganny analize par en komite endepandan. Enn parmi bann paramet pli enportan dan sa levalyasyon, se abilite pour sa aplikan demontre son kapasite, son kapabilite finansyer pour devlop sa later. Sa i pou osi evit bann menm sitiasyon ganny repete dan fitir, kot propriyeter pa kapab pey zot bann det avek IEA. Ozordi, sa i enn nou bann rezon prensipal akoz ki annan kantite aryeraz kot IEA. Kantite apepre larzan ki zot in ranmase, bann aryeraz, etsetera, si zot kapab. Dapre sif ki mon annan, se ki nou'n kapab anmas par lao, en pti pe par lao 12 milyon roupi depi konmansman lannen. E sa i plis ki nou'n kolekte lannen pase an antye. E alor, nou vreman optimis ki nou kapab kolekte apepre en pe plis ki 1 milyon, savedir 1 milyon a 2 milyon roupi dan en mwan, going forward, once nou'n kapab etabli tou nou bann prosedir avek nou bann kliyan e tou nou bann lalis i vin azour e tou nou bann rikord i annord. Sa ti Minis Vidot ki ti pe koz dan konferans lapres ki nou pou pas antye sa konferans lapres ki Lotorite Zone Endistriyel an kolaborasyon avek Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri in fer avek medya dan progranm News Extra Vandredi. Minis bann zenn ki pa atas valer avek sekter lagrikiltir, lenfrastriktir pour letid lagrikiltir ki pa alaoter e progranm Career Guidance dan bann lekol segonder ki konmans tro tar, i serten bann rezon akoz ki Seselwa, sirtou bann zenn, pa pe zwenn domenn lagrikiltir. Se Minis responsab pour lanplwa, Patricia Francourt, ki'n not sa apre en seri vizit ki'n fer pour konpran plis lo bann konstrent sekter lagrikiltir. In termin son bann vizit bomaten kot Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir, SIA. Se lo laferm kot Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir Anse La Mouche ki Minis responsab pour lanplwa, Patricia Francourt, ek son delegasyon ti zwenn en group etidyan ki ti pe aras zerb dan plantasyon mayok. Lot kote, kot nursery, ti annan ki ti pe met later dan kabos pour bann pti plant, later ki en lot group etidyan ti'n prepare ki osi enkli en melanz fimye. Sa ti bann sesyon pratik ki sa bann etidyan premye lannen ti pe fer konman parti zot progranm letid. E Minis Francourt, osi byen ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ki ti osi la lo sa vizit, ti ganny sans vwar tou sa bann letap. Apard vwar bann etidyan dan zot laklas pratik, sa trwa minis ti osi ganny sans diskit avek sa bann etidyan ki ti partaz zot pwennvi. Nou annan lekol lagrikiltir ki demen si nou pa kapab rod en manze dan laboutik ki nou kontan, nou kapab prodwir nou menm. Apre lagrikiltir letan ou pe get li la, mon war li en bon karyer, menm si annan manrmay pe dir dernyen lekol, mon pa war li dernyen lekol. COVID ki'n vini, in aprann nou en ta keksoz lo sa domenn lagrikiltir. Parey tou keksoz in ser, si ou pa fer en pti zafer kot ou, ou pa pou ganny keksoz. Akoz de tomat i dir ou 30 roupi, 50 roupi. Si ou, sa lagrenn ou'n aste dan 25 roupi, ou'n plante, ou pou ganny trwa, kat, senk. Sa delegasyon ti osi al kot lekol primer Grand Anse Mahé, kot etidyan SIA i fer zot bann sesyon teori. I fer en pe letan ki sa bann sesyon pe ganny fer laba, anvi leta laklas ki'n deteryore kot lenstitisyon Anse La Mouche. Minis Francourt i dir ki sa vizit i en swivi son seri vizit ki i ti fer lo 11 laferm resaman, kot i ti vwar ki napa ase Seselwa ki pe travay dan sa sekter. Bi vizit ozordi i pou vwar akoz ki Seselwa pa pe al dan lagrikiltir, e sa i pe konmans avek bann zenn ki aktyelman pe montre lentere pour lagrikiltir. Toultan nou pe tann dir pour dir kot nou Departman Lanplwa, plis dimoun i vini, plis fermye i vini, i le, par egzanp, GOP. I enportan pour nou konpran, be ki pe arive dan sa lendistri, ki pe arive ki nou own dimoun pa antre dan sa lendistri, ki bann difikilte ki lekol pe face, kwa ankor ki nou devret fer pli byen pour fer sir ki nou bann zenn, nou annan 133 zenn lo sa progranm la, premye lannen, dezyenm lannen. Ki mannyer nou pou kapab retain sa bann zenn pour reste dan sa sekter? Minis Francourt i dir ki dapre bann diskisyon ki'n annan ziska la, son minister i deza annan en lide akoz bann zenn pa pe enterese avek sekter lagrikiltir. I annan bann zanfan, par egzanp, ki letan nou'n koz avek zot, zot in dir pour dir zot, farming was not their first choice. So, ou war, zot pran, zot met sa anba second choice or third choice. So, si pa ti zot first choice, i pa ti annan sa passion, for example, pour zot antre dan sa laliny. So, they see it en lot pa pli anba as opposed to sa valer ki i merite. Number two osi, mon realize pour dir lenfrastriktir kot lekol itself i ete, there's a lot to be done and a lot to be desired. Careers guidance is an issue osi dan lekol. Careers guidance pe konmans petet en pti pe tar, S2, S3, it's late. Letan nou gard zanfan, i konmans lagrikiltir dan lakour, i konmans fer zarden lekol primer. Petet we are leaving this too late. Petet ler i ariv dernyen moman, mon tik en box, mon a fer sa, mon a fer sa, mon a fer sa. So there needs to be planning. Lo son kote, Minis Valentin i dir ki ankor annan lespwar ki annan zenn ki annan sa pasyon pour devlop en karyer dan lagrikiltir. An term determinasyon bann ansenyan, mon satisfe. An term volonte bann etidyan, mon satisfe. Me an term kalite materyo, zouti, lenfrastriktir, non, mon pa satisfe. Akoz mon krwar ki nou kapab donn bann etidyan en better deal an term lenfrastriktir. Akoz zot in vin la pour zot partisipe, pour zot etidye, me an term bann fasilite, bann, konnen, bann zouti, bann lenstriman, mon krwar i mank en pe. Konsernan plan pour konstri nouvo batiman pour sa lenstitisyon, Minis Valentin i dir ki i annan demars ki ankor pe ganny fer pour rod finansman aletranze pour kapab materyaliz sa proze. Antretan, Minis Valentin i dir ki son minister i annan en plan pour atir plis etidyan kot sa lenstiti, prensipalman lentrodiksyon nouvo kour ki pa zis azour avek devlopman modern ki pe arive dan sa sekter, me i osi kouver diferan laspe dan plas zis konsantre lo pratik tradisyonnel. Lekol Lagrikiltir pour en pe letan in akey en serten group zanfan, etidyan. Be nou ozordi ki nou pe demann sa lenstitisyon, nou pe demann zot pour zot kree lezot kour, lezot kour ki vize pa neseserman zis lo laferm, me osi an deor laferm, i annan bokou lezot sekter dan lagrikiltir. Par egzanp, dan resers, bann ki pou fer bann letid en pe pli avanse, dizon, lo bann zensek, lo bann maladi ki egziste dan lagrikiltir. Mon krwar nou bezwen osi aranz nou progranm pour fer ki lezot etidyan, menm bann ki'n fer A level, i war zot osi annan en plas dan sa lenstitisyon. Apre ki bann lenstitisyon i vin avek bann kour, nou bezwen osi get fasilite. Get fasilite, apre get koneksyon ki annan avek lendistri. Minis Joubert in fer rapel ki i annan loportinite pour bann zenn epanouir dan sa sekter letan zot fini zot letid. I annan serten loportinite ki nou bezwen promote. Par egzanp, i annan en zenn la ki dir nou i enterese dan veteriner. Nou bezwen fer sir ki nou kapab gid li, diriz li, donn li sa sipor pour li vreman devlop son abilite dan bann sekter. I annan bann lezot morso lagrikiltir, par egzanp, si nou pe koz travay laboratwar. Pa tou sa bann manrmay ki la ki pou aksed bann karyer ki pou anmenn zot ver laboratwar, me selman petet i annan serten ki enterese. Alor nou bezwen diriz zot. Alor sa bann loportinite i la li. Me selman nou bezwen fer sir ki lafason ki nou pe diriz nou bann zanfan, lafason ki nou pe konsey zot e kalite kalifikasyon zot pe sorti avek, nou bezwen ed zot pour zot kapab aksed sa bann lezot loportinite. Avek en sertifika zeneral dan lagrikiltir, zot pou aksed en serten nonm opsyon. Me si zot ti annan lezot ankor, zot ti pou kapab aksed lezot keksoz ki annan pour fer avek lagrikiltir, e la zot ava war en pli gran levantay posibilite pour zot. Minis Francourt i dir ki en group teknik in ganny kree ki enkli bann fermye, lenstitisyon edikasyonnel e diferan departman konsernen pour analiz bann pwen ki'n ganny diskite pandan sa seri vizit e apre vin avek en plan daksyon ki pou ganny swiv pour kapab met sekter lagrikiltir lo sa nivo ki i devret. Prezidan Ramkalawan in akeyir lasosyasyon loto lwe State House bomaten. E sa lasosyasyon ti'n demande pour vwar Prezidan pour diskit serten zot bann konsern an relasyon avek zot biznes. Sa delegasyon ki ti al State House ti konpri trwa manm egzekitif sa lasosyasyon e de manm ordiner. Enn parmi bann konsern ki zot in met a latansyon Prezidan ti konsernan parking lo airport, lafason ki pe ganny zere, ki Chairman Lasosyasyon Loto Lwe, Vincent Padayachy, i dir i pa konvenab pour bann operater loto lwe. Msye Padayachy i dir ki loto lwe i en servis adisyonnel, sirtou pour lendistri touris, ki kontribye pour anmenn reveni dan lekonomi pei e ki bezwen fonksyonn dan en lanvironnman ideal pour biznes. Me malerezman pour nou donn sa servis lo airport i tre, tre difisil, zot anmar nou lanmen. Avan, airport ti pli pti, parking ti pli pti, nou pa ti ganny sa problenm. Ozordi zour, i annan bokou parking lo airport, i pli gran, nou ganny difikilte nou. Ek pour donn loto kliyan pran, ki nou war, loto i park lo semen. Ler nou desann bomaten, nou sorti dan sid, ou war loto bor Shell in park, or loto avan ou ganny airport, lo highway in park. Selman parking i vid. Sa size airport parking i ti sel pwen ki zot in aborde avek Prezidan bomaten? Non, pa selman sa. I annan lezot pwen, par egzanp, nou lwe loto. Nou tou nou konnen pour dir ozordi zour ki pri loto, konbyen loto i koute ozordi zour. Alor, lannen 2020 nou pa'n aste loto, 2021 nou pa pe aste loto, mon pa war 2022 nou pe aste loto, unless ki ava annan en laranzman pour biznes car hire, akoz car hire i anmenn deviz pour Sesel li, ou war? Be nou ganny trete parey en endividi. Par egzanp, ou pe aste loto, nou pey loto parey ou nou. Ou war? Alor, ki mannyer nou kapab fer biznes ek sa pri loto? Alor, nou konnen pei i dan problenm. Pei i annan problenm finans or whatsoever, me selman nou bezwen aranz nou osi pour sitiasyon ki pou vini in the future. Nou bezwen prepar nou la. Pey taks. Pa tou car hire ki pey VAT. OK? En boug i vin la, i pa pe pey VAT akoz i pa pe fer plis ki 2 milyon roupi. I annan 18 loto, 15 loto. I vin obor ou la, en kliyan i vini, i pe rod en loto, i dir, no VAT. Ou pe pey VAT. Alor ki arive? Ou pe lwe loto 40 ero, li dir, mon a donn ou 25 ero, mon a donn ou, akoz mon pa pey VAT. Be ou bezwen ki anrezistre ek VAT, ou bezwen war larzan pour pey VAT. Eski i fair? I vedir, playing field pa level. Nou, nou le war en level playing field. Aprezan nou annan konpetisyon ant nou. This is normal. Touris i a deside kote i pou lwe loto, avek ki i pou lwe loto. Anmenmtan nou annan serten lezot sitiasyon kot moter pe ganny lwe, business black market, kot i annan bann dimoun endividyel pe lwe loto avek bann dimoun ki travay Sesel dan bann lotel, bann zafer. Nou konn tou sa la. E i afekte marse car hire, dimoun ki pe pey taks pour fer biznes. Alor, la nou pe met bann keksoz devan pour gouvernman war, akoz nou bezwen travay ansanm. Prezidan Ramkalawan in demann bann sef deta e gouvernman bann pei manm SADC, Kominote Devlopman Sides Lafrik, pour ini dan zefor fas a bann gran defi pour anmenn prosperite e stabilite dan sa rezyon. Prezidan in adres 41yenm some bann sef deta e gouvernman bann pei manm SADC ki'n konmanse ozordi. Sa some 2 zour pe fer Lilongwe, Malawi, me akoz bann protokol lasante ki an plas, pa bokou partisipan ki'n prezan laba. Laplipar, enkli Prezidan Ramkalawan, in partisip atraver internet. Tenm sa some i ranforsi kapasite pour anmenn plis prodiktivite fas a pandemi COVID-19, tenm ki an liny avek plan devlopman stratezik SADC 2020-2030 pour akseler bann transformasyon ekonomik e endistriyel dan en fason soutenab e promouvwar lesanz komers ant son bann manm. I premye fwa ki Prezidan Ramkalawan i adres some bann sef deta e gouvernman SADC konman en sef deta, me i pa premye fwa ki i partisip dan bann travay SADC. Parmi son rol konman Chairman Komite Lademokrasi, Gouvernans ek Drwa Imen dan Forum Parlmanter SADC 2018 a 2020, letan i ti dirizan lopozisyon. Prezidan in dir ki bann valer, prensip ki SADC i promouvwar, in enspir li pour anmenn vre sanzman e lademokrasi dan son pei, e par ki lezot pei manm i osi kapab ganny enspire pour travay. Nou demann en leskiz e nou pou pas en pli gran ekstre sa diskour Prezidan Ramkalawan taler ver lafen bilten. Lodyans SBC pou byento kapab ganny bann progranm ki'n fer Lenn e en pli bon prodiksyon lokal, la ki SBC in siny en lagreman avek stasyon televizyon Lenn, Prasar Bharati India. Sa bann progranm pou lo diferan size pou benefis bann dyaspora Lenn Sesel e fer bann oditer ek telespektater dekouver Lenn. Sa bann progranm pou gratwit e i pou parey bann lasenn televizyon Franse ek Sinwa. Prasar Bharati India i enn bann pli gran lasenn televizyon piblik dan lemonn ki ofer en varyete film ek progranm lo kiltir, vwayaz, ledikasyon, spor ek nouvel. Son bann progranm i dan omwen 50 langaz, enkli Angle. Sa bann progranm pou byento lo SBC atraver en lagreman ki in sinyen avek sa lasenn televizyon. Sete Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupre, ki ti siny sa lagreman lo lapar SBC, e O Komisyoner Lenn pour Sesel, Darby Suhang, lo lapar Prasar Bharati India. Msye Dupre i dir ki apre 3 an, i vreman kontan ki sa lagreman in finalman ganny sinyen. SBC pa pou bezwen peye pour sa bann progranm. En ta nou pa ganny sans vizit Lasin or Lenn. Se atraver bann dokimanter geographic or natirel, lanvironnmantal, ki ou ale ou kapab war ki pe pase dan sa bann landrwa. So pour mwan sa i enn ki i donn nou en louvertir pour lemonn, sirtou la dan letan kot pa bokou dimoun pe travel, pour vwar en pe labote sa bann pei e ganny en pli gran apersi ki mannyer nou lemonn i zoli, e ganny en pli gran apersi ki mannyer nou kapab protez nou lanvironnman, bann travayer ki dan lendistri konstriksyon, oubyen bann ki dan lagrikiltir, sorti dan Lenn oubyen Indian subcontinent. Zot akse avek konteni ki free, ki zot kapab konpran, i limite. Akoz swa zot pou bezwen pey data lo zot telefonn, ki napa bokou, zot bezwen servi sa pour zot call zot fanmir, oubyen zot bezwen annan en subscription avek en channel ki donn zot channel dan zot langaz oubyen channel ki sorti dan zot pei. Nou ki nou pe espere avek sa MOU ki Doordarshan, ki part of the Indian National Broadcast, son channel, i annan channel an Angle, parey nou war CGTN isi, i ava annan en channel Doordarshan lo nou DTT platform. Antretan, i annan loportinite pour nou ganny lezot progranm endividyel ki formalize anba MOU, ki mannyer nou konteni zot licensing, zot copyright, ki nou kapab pas lo nou channel ki mannyer nou anvi. Se sa ki nou anvi arive. Sa zil i en bizou dan group Alphonse. Dapre sa lagreman, Sesel osi pou ofer Lenn serten progranm lokal pour fer bann oditer Lenn dekouver Sesel oubyen menm lezot pei ki pou kapab ed SBC anmas en reveni. En progranm ki'n ganny idantifye i Nou Zil Elwannyen Sesel. En progranm ki'n ganny byen ganny fer, si ou subtitle li oubyen ou narrate li an Angle, e deza nou pe fer sa, anefe, nou pe fer travay lo la pour nou fer soutitraz Franse ek Angle, pour nou kapab pa zis met lo Doordarshan, me pour actually vann li avek lezot broadcaster dan larezyon e ayer. I annan ankor lezot progranm ki i ava enteres nou lodyans, pa zis dan Lenn, me overseas. E zisteman, nou pe travay for pour nou fer ki sa bann progranm i aksesib lo en platform OTT, online, kot diaspora ou dimoun aletranze kapab ale pour en sonm minim, rezonnab, ou kapab dir, peye pour li vwar nou bann konteni. En lot konponan sa lagreman i prodiksyon konzwent ki tous laspe teknik. Sa i a permet ki ler SBC i bouz dan son nouvo batiman, delivre en servis pli o nivo. Byenveni pour nou progranm. E Sef Egzekitif SBC, Bérard Dupre, i dir ki atraver sa lagreman, SBC pou kapab benefisye sa Lenn, sirtou lo fer film, lefe ki Bollywood i baze Lenn. Sa kapab fer ki seri La Flamme i mont lo en lot nivo. Msye Dupre in dir deza premye seri La Flamme in en reisit, menm si in pran bokou letan pour realize. Depi 2019, nou pe eseye pour nou kapab ganny bann producer endepandan donn nou konteni. E mon krwar ou pe fer referans lo La Flamme, ki li menm i en legzanp sa kalite commissioning of external content ek nou bann local producers. E nou'n travay, e nou pe travay, dayer nou pe zwenn zot demen, bann producer La Flamme, pour gete ki mannyer nou pe ankadre dezyenm seri La Flamme. E parey ou'n dir, ki mannyer nou kapab fer li mont lo lot nivo prezan. Akoz in montre posibilite, i en potansyel of what we can do. E pourkwa pa lekspertiz lezot ki pli konnen ki nou, antre ladan pour ed nou avans devan. E sa i konpletman sa ki nou anvi vwar. E nou retourn lo en lot size, lagrikiltir. Lasosyasyon bann prodikter agrikol, APAS, in dir ki zot annan bon relasyon avek minis ki responsab pour lagrikiltir e son sekretarya, me pa neseserman avek tou bann antite sa departman ki ofer servis lagrikiltir. Chairman APAS, Barry Norris, ti pe koz pandan en konferans lapres ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal yer apremidi. In osi koz lo vizit ki Minis Lanplwa e Minis Lagrikiltir in fer lo bann laferm resaman e bann benefis pozitif ki sa in anmennen, e in osi koz lo sitiasyon sa pes Tuta absoluta ki afekte tomat e ki'n osi ariv Mahé. Pour sa konferans lapres, Chairman Lasosyasyon bann Prodikter Agrikol, APAS, Dokter Barry Norris, ti akonpannyen par lezot manm komite egzekitif sa lasosyasyon e osi chairman bann lasosyasyon fermye sorti dan plizyer distrik. Relasyon ant APAS e Departman Lagrikiltir ki dirize par Minis Flavien Joubert i enn bann size ki'n aborde. I en minis ki letan ou call li, i pou reponn ou. Zanmen pou sey sa ou, pou pa reponn ou demann. Si nou dir Minister, we need to get, nou bezwen en lapros avek Minister Lanplwa, parey in facilitate, i pou fer. Nou pe al osi IDC, pour redinamiz diskisyon avek IDC. In vin devan pour fer. I en minis ki ekout, i ekout nou. Omwen ziska mentnan, mon krwar tou nou bann manm ki la, i pou dakor avek mwan pour dir Minister Joubert i ekoute. Son bann dimoun dan son sekretarya, son sekreter, son bann dimoun ki nou kominik avek, toultan i pou fer sir ki zot return back. Either en email oubyen phone call, toultan pou ganny sa kominikasyon. Si nou pe koz lo sa relasyon sa nivo, nou OK. Konbyen ki'n war en zofisye ekstansyon pas kot li resaman? Petet pour vin kont lakantite legim ki lo bed pour konnen kantite ou pe prodwi. Me pour vin donn en advice teknik pour kapab ed ou avek ou demars lagrikiltir. Non. E sa relasyon i pa marse. An sa ki konsern vizit ki Minis ki responsab pour Lanplwa, Madanm Patricia Francourt, e Minis Lagrikiltir in fer lo bann laferm dan rezyon Sid e Was Mahé resaman, Dokter Norris i dir ki sa in anmenn bann benefis tre pozitiv. Sa i enkli prosesis GOP pour bann travayer etranze ki dir pe aprezan al bokou pli vit. En lot retonbe sa vizit sete lanons ki gouvernman ti fer konmkwa bann travayer lagrikiltir sorti aletranze pou osi kapab benefisye atraver bann vol spesyal ki gouvernman in otorize pour travayer etranze sorti dan diferan sekter. Me Dokter Norris in dir ki ziska prezan bann fermye pa ankor kapab pran lavantaz sa bann vol akoz bann prosedir ki asosye avek i tro konplike e koute. Si sa dimoun i pran en avyon vin Sesel, in pran son vaksen, e laba deor an Bangladesh, dan Lenn, i annan tou varyan ki nou annan isi. Alor, ki nesesite pour mwan fer en chartered flight pour sa bann group dimoun, e apre letan zot vini, pran zot met dan en karantenn, konmsi, ki nou pe esey dir sa bann dimoun? Pour mwan, sa moman ale, unless nou ganny serten leksplikasyon avek Minister Lasante ki kapab eksplik nou akoz ki sa bann dimoun i bezwen ganny trete diferaman, ki zot pa kapab bak lo menm flight avek bann touris. E sa pe met nou dan pa mal stress pour nou bann dimoun ki annan travayer pour fer vini. E pour nou organiz en chartered flight, it's quite complicated. E very costly. Pri tiket, 15 000. 15 000 e kek roupi. E pour dir ou fransman, chartered flight i la, opsyon i la, but to take that option, i annan plizyer keksoz ki vin avek avan ou kapab pran sa opsyon. So alor pour planifye, ou depan lo lanplwa, ou depan lo limigrasyon, ou depan lo Minister Lasante. E nou pa ankor, e ou bezwen kapab annan sa mwayen pour pey tou sa bann fasilite. An sa ki konsern pes Tuta absoluta ki ti ganny dekouver pour premye fwa lo Praslin e ki afekte prensipalman tomat, APAS i dir zot pa satisfe avek lafason Lazans Biosekirite Nasyonal in zer sa sitiasyon. APAS i dir ki sa pes pe aprezan fer ravaz lo plizyer laferm lo Mahé osi. Mous, i annan Anse Boileau, ti annan Au Cap, OK? E in ariv ziska Val d'Andorre. Me i pe spread partou lo Mahé. While an menm tan, fermye lo Praslin in ganny cage li. I pa kapab fer ni tomat, ni nanryen. In ganny demande pour li, tou sa tomat ki ti annan detri. APAS in osi dir ki avek bann restriksyon an rezilta pandemik COVID-19 ki'n afekte transportasyon e komers enternasyonal, bann stor lagrikiltir preski vid. E fermye i mank bokou bann resours e materyo de baz pour fer prodiksyon. Lagrikiltir lo zil elwanye, sibvansyon, lasirans e taks pour fermye ti osi ganny aborde. Sa ti en reportaz lo konferans lapres ki APAS, Lasosyasyon bann Prodikter Agrikol, ti fer apremidi. E sa konferans lapres pou pase an antye demen 7 er diswar lo SBC 3. Sa msye Franse ki ganny sarze pour touy son partner kot lotel Club Med pli boner sa lannen, in pas ankour ozordi kot in reganny rimann pour ankor 14 zour. E i ekspekte repas ankor ankour le 31 Out. Sa msye 34 an ti pe ganny akize an koneksyon avek lanmor sa madanm ki son lekor ti ganny trouve pann kot sa lotel Sainte Anne le 27 Avril. Ziz Melchior Vidot in anvoy sa ka pandan en sesyon bomaten. Sa akize ki ankor an detansyon depi ki ti ganny arete pe ganny reprezante par avoka Kiren Shah. E ankor enn fwa, nou demann leskiz pour lefet ki pli boner nou pa'n kapab pas ekstre Prezidan son diskour ki'n fer kot some SADC, en diskour ki'n fer dan en fason virtyel pour rezon bann protokol lasante. E la aprezan nou pe al pas sa diskour an antye. Dan son diskour, Prezidan ti abord diferan size an koneksyon avek bann pei manm SADC. E pour konmanse, Prezidan ti rann omaz bann ansyen dirizan, sa bann ansyen dirizan Afriken. There is no greater test of character of a leader than that which calls upon us to make difficult and justified decisions for the betterment of our people, but also to discard inaction as the undoing of even the most well-thought-out plans. With these words, I would like to pay tribute to the exceptional African leaders who have recently passed. The late President John Pombe Magufuli was an extraordinary leader and a true visionary. His achievements for the people of the United Republic of Tanzania bears true testament to his lasting legacy. To our brother Prime Minister Pravind Jugnauth, your late father, Sir Anerood Jugnauth, commands our respect and our admiration. Mauritius is a shining beacon today because of Sir Anerood's sterling leadership that saw the transformation of the Mauritian society. Let us also pay a special tribute to the loss of the last founding father of SADC and a true African icon, the late Dr. Kenneth Kaunda. His everlasting legacy should serve as an inspiration for today's African leaders to continue to honor his vision of a unified and prosperous Africa. Mr. Chair, Your Excellencies, ladies and gentlemen, in the midst of one of the most challenging times in our history, it is a privilege to address this Assembly for the first time since being elected by the Seychellois people as their president back in October 2020. It is the first time that I address you, but not the first time that I participate in the work of SADC. During my time as leader of the opposition, my crossing of the desert, if you will, I served as chairperson of the Democracy, Governance and Human Rights Standing Committee of the SADC Parliamentary Forum from 2018 to 2020. I also participated in a number of its other activities, even serving as the chair of all chairpersons, having the great role of overseeing model laws for the forum. The values and principles for which SADC stands and which it promotes and defends inspired me to bring real change, real democracy to my country. Seychelles owes much to SADC for this, in the same way that we are indebted to our regional organization for its contribution to our peaceful and exemplary transition from one administration to another. The values and principles which we share continue to shape the direction of our regional integration agenda. We are guided by the belief that we can create a region in which cooperation rather than conflict drives progress, stability, and prosperity for all of us. In this context, we thank wholeheartedly the distinguished leaders who participated in the most recent extraordinary SADC summit of heads of state in Maputo, Mozambique. This reaffirms our region's commitment to tackling terrorism head-on and ensuring lasting peace. This terrorism threat cannot be underestimated. We are all too aware of the risks of a spillover into other territories, as we are aware of the havoc, the indescribable pain and suffering it has wreaked on the Cabo Delgado region itself. We must remain vigilant and focus on identifying opportunities, practical solutions, and more importantly, be action-oriented. For this reason, we reaffirm our stance that there needs to be a harmonization of policies as opposed to the implementation of fragmented policies, as has been the case in some instances. Maritime security may seem to be a somewhat distant concept to some of us on the mainland. But let me reassure you all that the protection of our waters must be a concern to all of us. The Western Indian Ocean maritime route accounts for 12% of the global world trade, and the protection of this important route means protecting our very livelihood. Moreover, we need to take cognizance of the fact that the proliferation of illicit drugs and weapons and the trafficking of persons transported via maritime routes are undermining the internal and regional security of all Eastern African states. All reports suggest that terrorist groups are funding their activities and enhancing capacities through such illicit maritime activities. Once again, the issue of maritime security cannot be overstated and needs to feature prominently on our security agenda. Mr. Chair, Excellencies, ladies and gentlemen, having served as chair of the Democracy, Governance and Human Rights Standing Committee of the SADC PF, I find the endeavor to transform the SADC Parliamentary Forum into the SADC Parliament as an important development to elevate the level of engagement and enhance the political and democratic discourse within our region. The establishment of the SADC Parliament will transcend political cooperation and will also play a pivotal role in amplifying the voice and the will of the people in our part of the world. I have been a staunch advocate of this transformation. Seychelles has already given its commitment, and I urge all of us to make this happen here in Malawi at this session. Our region must stand strong and unified to address the current challenges before us. Having access to the vaccine is a basic human right, and as long as Africa remains deprived of this vital resource, battling the COVID-19 pandemic will be futile. In the context of globalization, our economies are interdependent, and the restriction on economic activities because of COVID-19 in one country most certainly impacts economic activities in other parts of the world. For this reason, I join in the call to countries having a surplus of vaccines to share them with others which are having difficulty accessing the supply of these vaccines. The hoarding of vaccines serves no purpose, but only the narrow, selfish, and misguided interests. To overcome the plethora of challenges caused by the pandemic and to build back better, trade has to be the cornerstone of our economic cooperation. It has been estimated by the World Bank that the African Continental Free Trade Agreement will boost regional income by 7%, or to the value of around 450 billion US dollars. In this regard, I am pleased to announce to this summit that Seychelles is the latest SADC member to ratify the African Continental Free Trade Agreement. Being an import-dependent country, the agreement will be a positive tool to help us achieve our objectives, tackle inflation, and lower the cost of living for our people. Mr. Chair, Excellencies, ladies and gentlemen, the fate, indeed the very survival of small island developing states has always been intertwined with the ocean. Seychelles has always attached immense importance to the ocean. Our people have a direct dependence on the ocean resources for their identity, sustenance and livelihood. Our traditional economic pillars, being tourism and fisheries, depend on the ocean. With our tourism sector brought to its knees in the wake of the COVID-19 pandemic, we are forced to give greater attention to the ocean in ways which will yield greater benefits and minimize the risk to the ocean, an ocean which is already under pressure from overfishing, illegal fishing, threats to maritime safety, and the impacts of climate change. Given that most of our states have a coastline, I call on all of us as members of SADC to give greater importance in the protection of our seas and oceans, as was celebrated by the African Union recently. As diligent members of our community, it is incumbent upon us to take bold and innovative actions to achieve our goals of sustainable development, alleviating poverty, and enhancing the standard and quality of life of the people of Southern Africa through regional integration. We, the member states, have invested a lot of resources in SADC, and we are working tirelessly towards ensuring that the multilateral system as a whole is fair, transparent, and efficient. We believe that working in the interest of peace and stability means striving for a more balanced and fairer system founded on true dialogue between all member states. We must never lose sight of these principles. In conclusion, may I once again thank you, my fellow heads of state and government, for your kind messages upon my election and for your warm welcome in your midst. May the Almighty bless the SADC region and our African continent. I thank you. E sa ti Prezidan Ramkalawan, letan i ti pe adres some SADC, en some ki pou ale pour 2 zour. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.